Anvezout a rit un tammig istor ar gwilioudiñ Diboan? Klevet 'peus kont deus pelec'h teu ar gwilioudiñ Diboan? Interesant-kenañ eo an istor-se. Me zo ur mezeg a oa o labourat ba Bro-C'hall, enfin 'barzh ur glinikenn anvet klinikenn ar Bleuet ba Pariz, hag a oa klinikenn ar CGT d'ar c'houlz-se. Hag Yann oa bet ez e oa er bloavezhioù 50, bet oa oc'h ober ur veaj studi hag eskemm gant ba Bro-Rusia evit gwelet penaos 'vije graet gwilioudiñ ba eno kwa. Hag oh là là, ba Bro-Rusia 'na kejet gant un doktor anvet kenañ eo anvet Pavlov, a zo anvet evit chas Echan Pavlov, marteze 'peus klevet komz eus se. Hag neuze Pavlov 'na ijinet ar mod-se da wilioudiñ diboan. Ha neuze e lakae ar merc'hed 'ba Bro-Rusia da wilioudiñ diboan aze gant c'hwezhañ, analiñ, hag hep huchal, dreist-holl hep huchal. Ha setu, ha neuze, ah, an dokteur Debleuet, oh, dispare, kas a ran an doare-se d'ober 'ba, 'ba Bro-C'hall. Ha neuze 'na kroget d'ur se 'barzh klinikenn ar Bleuet. Neuze e oa ur bern merc'hed syndikalist deus CGT a zeue da wilioudiñ amañ hag a veze filmet gant an tele ha tout evit diskouez e oa brav an doare da wilioudiñ 'ba Bro-Rusia e lâr sellit pegen barrek eo an dud 'ba Bro-Rusia n'eus ijinet an doare-se da wilioudiñ a zo mat-tre hag e veze gwelet gant tele merc'hed giz kreñv, didrouz, hep huchal tamm ebet ha lakaat o bugale da c'henel giz-se. Ha me pezh zo farsus a-walc'h gant an doare-se, a-benn ar fin ur seurt kondisionnement ivez. Da lâret eo ar merc'hed a ranke lakaat 'ba zo penn n'eus ket poan, n'eus ket poan, n'eus ket poan, arabat oa dezhi huchal peogwir ma nijent huchet Nije diskouezet oa kokenn mat aze an doare-se d'ober kwa. Ha a-benn ar fin pep plac'h a zo disheñvel, lod zo a hucho giz keit amañ, ha lod all a c'hello genel o bugale hep huchal, se vo se zo du. Klevet 'moa ivez just a-walc'h gant Michel Audin, ba broioù zo e vez an holl verc'hed o wilioudiñ dre sezarienn. An holl. Da lâret eo ar sistem boutin. Ha pa vez ur sistem all ez eo peogwir zo c'hoarvezet ur gudenn. Oh là, ganet eo e-giz-se. Ba kornioù zo deus China, ba Amerika, ba Stadoù-Unanet ivez, ba lec'hioù zo, e vez giz-se ar mod boutin. Peogwir eo buan, su, enfin sur, peogwir giz-se vez ket diaes quoi, ouf, ouf. Mais bon, 'viton eo ivez tennañ ul lodenn deus galloud ar merc'hed ha deus nerzh ar merc'hed evit reiñ buhez d'o bugale quoi. Ha me pezh a gavan domaj eo 'benn ar fin pa ver kat de reiñ buhez giz-se, giz 'neus graet Kate, pe bon tud all ivez en ospital, mais hep sikour teknik ha traoù giz-se e ro kalz a fiañs. Waouh, graet 'meus se! Ben, lorc'h zo ennon giz-se a zero fiañs ivez goude evit desevel ar vugale ivez 'meus soñj dit. Puis eo bon, kad on bet oc'h se, diaes vo evit desevel anezhe met dont a rin a-benn quoi. Padal pa vez a-wezhioù, ben, pa vez peridural, pa vez césarienne ha tout, ar merc'hed 'maint ket 'barzh o c'horf, padal, enfin, Pad ur prantad m'eo kreñv-kenañ pezh zo c'hoarvez e-barzh ha tout an hormonoù a zo kalz a nerzh e-barzh hag pif, anestezi ha netra ken. Giz ma 'z afe kuit eus spered ar vamm diouzh he c'horf kwa. Ha goude a-wezhioù se 'vez paeet un nebeud mizvezhioù war-lerc'h peogwir aze 'neus manket un dra bennak dezhe kwa. An nerzh zo bet lazhet ha koulskoude e oa kreñv hag e oa kat da vont betek penn kwa. Se zo... Oa bet e oa daou zoare da lakaat anezho er-maez petamant puntañ kre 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 en ur zerc'hel war e anal, petamant dic'hwezhiñ war en un analadenn hir ma kerez, en ur buntañ dousik. Ha mod-se doa an daou zo an daou a c'heller ober. Kaout chom mestr un tammig war ar boan gant an ali dianali mod-se oa bet desket ganti, desket e vez, hein, c'hoazh? Ya, desket e vez c'hoazh, ya. Ha goude-se ar peridural, gwir eo, ma vez lakaet, ma vez lakaet re, ar vamm ne zan netra ken, ha ne c'hell ket ken gouzout hag e ra mat ne zan netra ken. Neuze, sañset, an a-uner a rank kempouezañ an traoù evit na vije ket lakaet re, hein, re a louzoù e-barzh al livenn-gein. Merc'hed zo ma. Ma vo laosket frankiz dezhe, lod zo a-ucho, lod zo ne reent ket, met ar re a ra keit par aze, me oa kentoc'h doare keit ivez. Ben, e peogwir e sikour quoi. Endal vez que evit o blijadur. Santout a reer e sikour de gas babig maez quoi. Me gwir eo, pezh zo sur eo pa vez laosket an hormonoù de labourat en doare naturel e just de c'houlz pa ran ar babig zo an hormonoù a zo o penn folie hag an hormonoù-se a sikour mammoù de grouiñ al liamm gant o bugel. Ha pezh zo sur eo pa vez lakaet ocytocine evit lakaat ar bugel da zont abretoc'h pe péridural se a drubul un tammig. Non, n'eo ket troc'het met trubuilh a ra un tammig sistem hormone naturel. Met ha deus skouer aze ba Michel Audin a gonta se e lar deus skouer ma vez lakaet ur c'havr de gaout e men gant péridural, ar c'havr ze lakaet dioutañ quoi. N'eo ket intereset peogwir n'eo ket an hormonoù n'eo ket labouret ha n'eo ket intereset, ne raio ket war e dro. Met evit an dud eo disheñvel kenañ. Peogwir emañ ar bern tro bas penn, a-benn ar fin a garante a zo etre korf ha spered evidon. Neuze d'am soñj vefe start là pa vez ganet er gêr pe en un doare naturel pe a c'hell sikour, mais bon, n'ouzon ket hag-eñ. Traoù zo zo cheñchet en ospital memestra rak a-raok pa veze pa zeu ar c'hrouadur er-maez e veze gwalc'het diouzhtu. Ar oa netaet prop ha net kempenn. Bremañ e vez laosket ar c'hrouadur war gof ar vamm. Ha vel m'emañ, rak sañset an natur zo graet mat, ar pezh zo war e groc'hen a zifenn anezhañ. N'eo ket prop, met difenn a ra anezhañ. Hag diouzhtu tommder ar vamm a ra vat dezhañ ivez, n'eo ket lakaat anezhañ da lakaat dour yen pe dour klouar, re glouar warnañ. Hag em zo deus ur c'hontak-se evit just war krouiñ ul liamm kreñv ha garante quoi. Ya, stekiñ ouzh e vamm diouzhtu, hein, se zo. A-wechoù vez mammoù n'en bet o bugale gant césarienne pe eo c'hoarvezet un dra bennak a-dreuz ha neuze eo bet tennet o babig evit kas de servij zo kopra evit dro ha neuze n'eus manket dezhe ar prantad kentañ hag alies war e kemer amzer war-lerc'h evit asantiñ deus an dra-se deus ar mank-se zo bet ba ar vamm neuze de gaout nañ hag ar babig neuze de gaout e vamm. Le peau à peau. Diouzhtu. Ya, ah, setu, ya, o sevez a Ha gwir eo cheñchet kalz, hein, war an dra-se. Traoù zo memestra zo cheñchet. Ar gouloù ivez. Ah ya. Ya, ne vez ket lakaet ken bannerien ar mammoù. Ma vez goulennet kaout nebeutoc'h a c'houloù, e ben e vez lakaet nebeutoc'h a c'houloù. Ha pezh zo traoù zo a cheñch, traoùigoù zo. Goude-se, non, astennet atav war an daol. An dra Zo ar stumm brasañ de gaout d'am soñj bremañ, c'est dibab position. Pa vo gounit an dra-se dija, e vo graet un tamm mat eus al labour quoi. Hag un amiegez eus Montroulez, gwelet fall en ospital, peogwir e ben, mate, hi a zo un tammig re war raok war e amzer, hag e lavar, ben, hag e lavar ar pezh a war mat ar vedisined da tud an ospital, met ne fell ket eo vije lavaret re kre. An daol a zo evito, n'eo ket evit ar vamm. Evito da welet, ezetoc'h eo evito. Peogwir e welont sklaer, e welont mat, e vezont en o za, ezetoc'h eo. Ha koulskoude n'eus mann bet da wel. Ha babig n'eus ket dem e vefe sellet outañ. Non. Bon, nemet ma zo kudennoù me hend-all. Met d'am soñj aze evit medisined aze, gudenn kentañ eo n'eus ket fiañs. An eun e c'hoarvezfe traoù, n'eus ket fiañs er mammoù. Ne gredont ket e c'hell ar mammoù genel o bugale quoi. Ha neuze blam ma n'eun aon e c'hoarvezfe un dra bennak, ben prientiñ a reont an traoù evit ma vefe an esañ dezhe kemer perzh. Neuze ret stummañ ar medisined. Evit dinec'hañ quoi. Atao pa vez ur babig o tont e kudennoù vo quasiment sur quoi. Ha neuze ben, gant ar stummadur-se ne c'heller ket cheñch. E staliez an traoù. Hag bon, un afer all zo ivez, ar bloavezhioù diwezhañ e kresket kalz pezh vez anvet médico-légal. Ar mediko-legal eo ar familhoù ha penaos e lâret a gas ur medisin pe un ospital dirak al lez-varn o lâr A zo klemm. Ya, a zo klemm, o tougen klemm dirak al lez-varn o lâr paset eo fall an traoù 'pad un operatadenn pe 'pad ur ganedigezh ha o faot eo fell a ra deomp bezañ digollet traoù giz-se. Ha kresket eo kalz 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 an traoù-se ar bloavezhioù diwezhañ, hein, se zo tont deus Stadoù-Unanet dreist-holl. Mais bon, bremañ ma Bro-C'hall e kreñv ivez. A-benn ar fin, ar medisined evit n'omp wareziñ diouzh an dra-se, n'eus lakaet n'eus skrivet protokoloù a zo strizh-kenañ o lâr ma c'hoarveze se, ma se, e-giz-se, ma c'hoarvez un dra bennak là, ben heuliet meump ar protokol da lâret eo n'eo ket hon faot, heuliet meump ar machin quoi. Hag e-giz-se eo un doare d'en em wareziñ. Ha gwir eo hein, evit ar vedisined, bon d'am soñj, darn vrasañ anezhe a glask ober o seizh gwellañ. Met 'blam ma ouezont ivez e c'hell forzh piv tagañ anezhe, bon a-wezhioù c'hellont ober zotonioù ivez hein, se zo tud. Mais gant an aon-se da vezañ kaset dirak al lez-varn, ba e kavont gwelloc'h. Bon, neuze, protokol. Penaos e veze graet da mare ar gweleoù kloz neuze? Rozmor he deus skrivet an dra-se. Ah bon? Naig Rozmor a ur pennad e-barzh al levr Lavar din mamm-gozh da gontañ penaos oa gwechall war an daol. War an daol e veze graet pep tra hag ur pennad lakaat ar vugale da zont war ar bed, lakaat ar re varv ivez. Evit an trede du-mañ e oamp pedet da zebriñ ur c'hig-ha-farz. Ha n'hon doa ket gellet chom betek fin ar pred. Ranket mont d'ar gêr, telefoniñ d'ur gamaradez a zont da gerc'hat an daou vrasañ. Hag e welan anezhi o komañs paseal ar sunerez poultrenn partout. Ha goude-se e oa vi al leur. Petra 'm out oc'h ober me lavar dezhi poent eo mont d'an ospital bremañ memestra. Hag e santen evel mat e oa krog en e balaenn hag e doa gwaskadenn memestra. Hag e deus lavaret din, setu perak e oa intereset da welet ar film, me laka anezhañ da ziskenn. Rak ur wech evit en em gavet en ospital evit astennet war un daol, hag am mur a boan c'hoazh ha ne vin ket mestrez ken war al labour. Hag e oa chomet betek ar poent diwezhañ, met poent bras e oa erruout peogwir un 50 eur war-lerc'h en em gavet en ospital e oa ganet ar paotrig. Ah, ya. Kalz a amiegezed a gennig sikour mammoù de gellet an bugale da gêr. D'an asurañsoù. D'an asurañsoù, de priz a pu vein pe d'un doare dister, blam de ar sapre emouest personnel e pugur babu e familhoù. Bon, Isabelle a neus graet de vicherze pa nantegla, sikour mammoù de zegemer o bugale ba gêr. Ha goude nantegla ar gwaz neus lâret trawar gati pelloc'h, me zo raie skuizh o welet anv o vont kuit kreiz un noz, kreiz un dibenn-sizhun, de vintin. Alors ça fait, ya, gwir eo a fait de buhez personnel n'eo ket aes, neuze en un mod ur stourm ivez, hein. Labour a gese. Men hag un mammoù, bon, da gentañ n'eo ket aes kavout amiegezed, hag an eil tra e vez ket kelaouek kement-se ar mammoù, de lâret eo babig kentañ o tont, mont a rez de welet de médecine. Ha yann ar bon, ben, evit gwiliidi zo Hôpital Sud pe La Sagesse, hein, e Raon. Ba setu, displegañ. Mais a-benn ar fin un diforc'h bras zo memestra etre gwechall hag hirio e kalz aesoc'h bremañ didoueziañ lakaat d'un tu a bon an traoù a ya eeun ha aes hag an traoù a c'hellfe bezañ dañjerus. Neuze ar wech lakaet a-goste ar merc'hed pe ar gwilioudi a c'hellfe bezañ dañjerus e chom ar re a zo sañset bezañ normal ha neuze kalz gwelloc'h. Padal gwechall, ba e veze an holl ba gêr quoi, pe dañjerus pe simpl ba gêr an holl. Ha neuze, bon, ouzhpenn-se oa aferioù yec'hedoniezh, penaos veze netet an traoù, an ostilhoù, an traoù. Ha mont eus pa veze graet ba gêr oa ket ken frank ar merc'hed ha bremañ.